Top 2024 football season wakalampiso namba mamba kwa mbili and matimu wana 8 na menama pisa na menama SPB Nyasa Big Bullets, Shutipa United, Maite Mukuru Wanderers, Kamus Barak, Silver Strikers, Maso Premier Bede Ramos and Bangwe All Stars. Timu ya Maite Mukuru Wanderers inagonja 1-0 ndipo Silver Strikers itazigura malo mundime ya final imenei and timu ya FCB Nyasa Big Bullets idakumana ndi Kamus Barak Vero Submarines masora menana tena 2-0 mundime ya semi-final kuti wao atugule malo mundime ya yo series imenei. Silver Strikers kama FCB Nyasa Big Bullets ndamena kumana ndito mundime yo series imenei tuona kugodika twili akale ndani wakuta pa masora amenewa. Airtel Top 8 2024 football season Zamadolo for Malawi, giving back to the people. We test our Malawi. We are bomba, we not lead a bomba. Kusafuna kufomereza kuti Airtel wina bonka. Mamita, kumwaza mamita. Kutimu hili yonse ikakase na wampila. Matimu 8, battling for the price. Airtel hili besides. Different Jersey guys, different Jersey guys, different Jersey guys, bola different Jersey guys. Kusogola say, bola ndiku front. Limbihila, uje eze umani. Demo ya tosisi ulaniana. Demo ya tosisi ulaniana. Demo ya tosisi ulaniana. Demo ya tosisi ulaniana. Dala Mungu hala, wabonyani mwendo dala. Tuone teni yono da didi. Kuna lelo, wina wia, wina wina. Morning. Good morning kwa ino nonse. Yes, wafikanso Sapota nkulu ndi program imene ya Sapota. Akakhala mabanka ndiye kumwetulira. Manoma zikonika soti zawo zikuyendato bwinotu pa program imene ya Sapota. Zinthu zake ndi zimenezi. Ife sitifuna ngati zimezi koma zinthu timafuna zabwino ndithu. Kupeza kuti ena kanena chichobanji mafusa anthu angati amenewa. Koma kwathu ndikucheza, kwathu ndikuona. Kodi maule kumeneko mukuti bwanji? Koma nangasipo mukuti bwanji? Kodi timu imene ya Panthers ikuti bwanji ndithu? Kumenyawa komanso to kumenya. Abanazanga program yake ndi imene ya Sapota ndipo tipasira program imene ndi amene watu Airtel kunkhani ya ma-units, Airtel kunkhani ya mabando, kunkhani ya communication, ndi zina zoteno. Nde pang'ono poka mwina kungofusapo Zabwino mkulanga? Zabwino diruku. Ziwenda? Chenga. Kamene ndikaja neme? Kamene. Kwa nini sina kayamba kaya ino tichita ubera kombeko? Kamene kaoti ndika 2020. Ena ndakula ena jadibani. Ndikira ndikaipula.
akakandika chani akandika chani 40 by 40 kamene kake chabwe nde basi mapisa amene muli ndoka nanga iyo iyi ndi chani kula katabena uyu ndi 50 by 50 square job. Uyu ndi 40 by 80 square job. Square job weti aya kunena to kwa uyu ndi chani 40 by 80 square job. 40 by 80 ndi chani 40 by 80 square job nanga uyu 40 by 40. 40 by 40 chani 40 40 square chani square job kodi kulanga tapita thamangirani kwa masa kodi kulanga tikati triangle ili ndi makona angati Triangle ili makona 3. Rectangle ili makona ngati so akubwera kuthawo nde amadziwa masamu kwambiri ndamene polo ili ndi folo chabwino nanga square ili ndi makona ngati folo chabwino nde iyi ndi bwanji iyi ndi 40 by 80 square job. Square job eti chabwino nde tiyerekeze ti by chani square chani square job iya kuno mati kuchani kunchesi ti masamu akunchesi tu ndo amene akuti ndi 40 by 40 square job imene ndi chani 40 by 80 chani square job eti kodi atikati square imakhala chifukwa chani tikuti square awere iya kucheza imakhala yani tanena nitu square imakhala ndi chani square imakhala ndi 3 chani 3 corner ready imene ndi chani square ready 3 chani iya imene yetu ndi kunotu iya kunchesi tu kumene tiyeni tiwolokereso mbali nayo tikacheze ndi athu kumeneko nditu program yake ndi imene ya Sapota kuonesesa iya kuti iso magani moto akulanga timu ndenu masapota timene Bullets chaka chinotu zativuta tu ndi chani timu yetu yatenga top 8 ndiyo yativuta chani top 8 Airtel tinamenya zonse chaka manje nali ukwape wamatimu enawo unalucha ukape wamatimu enawo achina ndani Silver achina Silver achina Noma sabwino mwavala tukala tu yabwino kala yanji mene simwize takana baba kala yanji mene mwavala kulanga iya white kulanga mwavala kala yanji orange orange kodi ankulanga mwina autavala orange orange wakala ndi orange wa fruit orange wenu ndio wa fruit orange wenu wa fruit orange wenu ndio wajani wa fruit tafoto kozana huyo sanga oneze chepozi ni wajani wajani uja ndio wazoona huyo ndio ongo panga copyright huyo ndio wajani ongo panga copyright wazoona je wa fruit uja orange wazoona ndio amene uja wa fruit ndio wenu ndio amene uja wa fruit uja orange kulanga akuti malinya ndi makanda kodi orange wakala ndi orange wa fruit orange wenu ndio ine sinima sata zile sima ino masata zilizo zokulisa linya basi zokulisa linya kodi linya apakali linya 31 nje inenda global linya 13 mukala ni munga masata zoya nini ofuna upanga kama masambo singako fika kungochula singofika chankweka ndiao de tabanga ni masambo tipange masambo linya alipo 31 ndiye wajoka 13 hapo kwa kusala 20 18 inu ndi awa kulanga timu masauda time alifema Sapota Liverpool kuna Malawi ndibe timu
kodi masauda ja Liverpool. mukabwera ku Malawi kuno masauda ja Kuno silisabara hivi. mukapita kunja masauda ja Liverpool kodi Liverpool imachokera town yani sana kuli Chelsea kuli Manchester kuli Arsenal Liverpool imachokera town yani ino kete kweka ndia Umene wendivura mangozi ni mango itala ni mwamene wendivura. Okay mukabwera kunoko masauda ja mulibe timu Libe timu. mukapita kunja Liverpool. Ndiye pakati pa chama nena za mapassport. Ili mapassport akuvuta iya chimashini cha mapassport. Passport yani munapakisali. Passport yanga naweza 2007. Mwaenderapo kangati? Ndenda ko ndoko na ratu. Kupita kuti? Jupeki. Kujupeki? Kumalawi kuno masapota ja mulibe timu mukapita kunja Liverpool. Ndiye makafika ko banju meneko pamene mango fika kujupeki. Uri fika ni makwenda basi wasikia. Iya itokulu tu amenedi amapita ku UK amakwenda ja wapita Jupeki no kwenda basi. Wapita ku Liverpool. Kuna kwa mango sabora sio wewe. Kuna kwa mango sabora. Kusona kutorja munafunza kuti mukamapita kunja mumakwera chani mukapita kunja masapota ja masapota cha ne utilipa kodi Liverpool imachokera ku Soweto kapena ku England. Ndimene makwera pasi Siri kwera basi no mango sabora wewe. Wewe siri kwera basi mango sabora. Mafala chindi chani Kajisori katutsa. Kajizunguma ndja Awa. atakala nyama mwene iya itu kucheza bodo ndi chani koma season imene mwayiona bwanji kulonga season imene mwayiona bwanji yaenda bwino ngati ne support wa Silver Strikers Silver Strikers omadi tusipa tunde kugwera semaziri pa kugwera siri kugwera ikumenya bwino osati kugwera kunena zona audi ai Silver tukumenya tu bwino osati tukugwera kulanga ali akone tu akona kukotikeza za kutina Yangsi bera na Yangsi Zabino Yangsi zona bwino rachi timu baje ino ndja timu imene masapota Bulesi mukapita kunja sinapite kunja timu mukapita kunja masapota timu yanji kunja ko sinapite ko ndi Saudi palibe so timu yakunja imene masapota timu imene masapota kunja koma sinapite ko mani masapota Arsenal imachokera kudanje Arsenal imachoka msindo wa London kujani London kuja London amacho kulandireni akuti amachokera kujani London yosati kulandeni London simuna vejojo kulanga okay kulanga London ngapala chindi cha akaka akanikirese kanikirese kodi iki pachizungu ndi mati chani Niki okay nde Niki maiva mujani muniki eti akuti ichi ndi chani kulanga ndi chani mene Niki eti ati mene ndi chani nde Niki maiva mujani muniki iya itu unotu ndi kunchesi awiya mapasi asiyana ine yega imene ndi mati chani imene ndi Niki koma yankulu ndi chani Niki ndi Nicholas maivala munja omajicho mani tabala ni mani Nkulanga zabino madeka nje akuti Nike spelling Nike nja Nike ndio spelling ya Nike okay mnamba muona hapo namba kwamba za Nike simuna kambe kungoona mwina pena pache pasana ngala pale mbedwa Nike simuna ipo simuna za Nike eti chabu koma chabu akati Nike ama tandoza jani Nike zosiyana ndi monga kati jani saka mwina zindizosiyana ngati zovala kama Malawi olemba Nike sapato matrauza ama kawa olembedwa Nike olembedwa spelling yake amatiwa spelling sindikumbukira mu lero lo muonapo za Nike kodi chakweka nje iya pano kanti lowere ku area 9 kumene kuti pite ku Grand Business Park
Mundo Kalu. Silver Striker, the Central Bankers. Silver Striker, the Central Bankers Sapota Orange. Nina ngoti Central, spelling it Central. C-E-N-T-R-A-L. Nishani? Central. Ndinaona kunaika kachokoto kusira tatu jamaa zile matokosera jana. Toothpaste. Cha? Toothpick. Toothpaste. Toothpick. What is this? Eggs. Eggs. Yes. So I was asking. Yes. Eggs. Kuno kwetu sina kuna tibatu chani kuno. Kuno kupeleka. Kuchani? Grand business bag. Grand business bag. So these eggs kuno kutika maji eti sina katuja hapo panda sima. Are we eating as vegetables or fruits? They are under vegetables. Vegetables. Yes. Why? Since there are no, you can say. Can you just pick this so that I can see inside? Yeah. Okay. Yes. So what are these? Eggs. Eggs. Eh? Yes. So here, tukuja ngati banje. Vegetables. Vegetable. Why? Yes. They are under vegetarian. They are under what? Vegetarian. Vegetarian. Yeah. Yes. Ati kuno ndikozo kugira poli mote. Yes. Yeah. Kuno kuchani? BICC. BICC. Grand business bag. Grand business bag. Grand business bag. Nanga BICC anakwenda. Grand business bag. Grand business bag. Yes. Grand business bag. So we are eating these as vegetarian. They are under vegetarian. Veggie what? Vegetarian. Vegetarian. Yes. Pachichewa ndija? Anthu amene sadya, anthu amene amadya zamasamba. Magulu amasamba. Okay, mazira ali ngati anthu amene sadya sajani? Gulu la zamasamba. In English? Vegetarian foods. Yeah, ndi zimene zotachicha mazango zendera mazaona zina kuno koma iya kwa ndi mati timu masauta ja Nyasa big bullets. Nyasa big bullets. Kapanga banji season. Baba sida bange bwino for utalekeza bana ba 3 alingana ndi performance ya tsina ali season hii. Koma anzathu ajani? Silver Strikers. Tabanga. Ana usamba. Ana usamba for 7. Tabanga bwino for drama data tabanga. Ngafera ngotuluza ngemu imozi yakoma. Okay. Koma drama ndi zambiri. Zambiri 100. Pano mikolo. Ankulanga monga kati ino drama asili pa za mikolo. Tango ndigaira ngo ndi 2000. Ndi pini hoka. Pini hoka. Siri patabanga drama zaja? 100,000. Ndigaira ngo 2000. Ndi 1,000 ndio kadadi. Ndipase nini? 1,000 ndiri kudali. Iri kudali. Iya, masapota atu amene ati drama tabanga drama zambiri koma kwauza kuti tatipase ngo 500 auti so chani? Nje yes. Mbiza ndipase 1,000. Kodi manga? Tapayani paona. Yeah, kunoto ndenda tokoza kulanga. Kabla tuchite mokugula ne. Drama zikati paja? 400 waja bwana. 400 waja bwana. Okay. 1,000. Yeah. Akuti bene yes. Yeah. Ndopase ne ya tsopano okay. Change icho? Uba sana. Zitu tu bwana. Tikwerekeza pali mazira 31. Mazira nga? 31. Ndi tichosepo mazira 13. Asala panga? 13. Asa mazira 20. 31. 19 eh? Yeah, pa 31 jo support 13 asala jan? 19 eh? Change. Keep change. Patichewa kuno muti kuchana uno? Grand business park. Grand chani? Grand business park. Ndichizungu chimene. Ndichizungu eh? Kutana zachana pachichewa? Muchichewa? Kumalo koyimira mabasi. Kumalo koyimira mabasi. Pachizungu tichani? Grand business park. Grand business. Akuti iya malo ano amachedwa chani? Grand chani? Grand business park. Pachichewa? Kumalo koyimira mabasi. Tikatika malo yimira basi pachizungu tichani? Grand business park. Iya amene otute. Mati chani ndichani? Ndikaeke ayo. Eke? Kula katabena na mene. Akaka ndikaeke. Kuno ndikuchani? Ground business park. Mati kuno ndikuchani? Grand business park. Mati banji? Ground business park. Mati banji? Ground business park. Ground chani? Business park. Ground business park. Kuno ndiku ground business park pachichewa ndichani? Malo yimira mabasi. Malo yimira mabasi. Maja? Malo yimira mabasi. Malo tani? Oyimira mabasi. Oyimira mabasi eti. Pena pali posi pamene mabasi akuyima eti timambacha pachani grand business park. Tibacha chani? Ground business park. Ground business park nditu. Iya kunzokoto kumene kumayimira mabasi pachichewa tibati malo yimira chani?
Malawi na mabasi. Pachizungu ndi chani? Grand Business Park. Ground business park. Dzira ilili. Ndi chani? X. X pachizungu. X pachizungu eti. Pachichewa ndi chani? Dzira eti. Ilimene ndi dzira eti. Ndi chani dzira eti. Pachizungu ndi chani? X eti. Akakhalapo awiri ndi mati cha? 2X. Akakhalapo atatu? Mazira atatu. Ikakhalapo limodzi? Zira limodzi. Pachizungu? 1X. 1X. 1 chani? 1X. 1X eti. Yeah, akuti imene ndiyo 1X. Ndiye kunoko ku ground chani? Business park. Kumaja mazira awa umajedwa kulanga. Kwani ndo mweja? Mwanyamuke? Mazira kunoko akumaja ngati ma fruits kapena ma vegetables. Ma vegetable. Mafu. Mafuko macha? Ma fruits. Machani? Ma fruits. Dzira ili ntani ndikupase nimojira ngati chani? Fruits. Chabwino iya akuti iya amene wati ni ma fruits ankhuku kuti amene dzira limene tilija ngati chani? Linyamuleni kulanga. Limene lije liswe limene. Mukulija ngati chani? Chanja ngati chani? Fruits akuti iya aja tu ngati ma fruits tu kulisi FP Nyasa big place. Kodi FP Nyasa place imachokera kuti? Yojo planta. Ku planta chaka chino chita banje. Pakapa yachitabe bwino koma ikufokera kwambiri. Ikufokera kwambiri. Imene yachitabe bwino kwambiri ndi chani? Uje Silver Strikers. Silver chani? Silver Strikers. Silver Strikers. Koma ineyo ndi FP chani? Ineyo ndi Nyasa big place. Masapota chani? FP Nyasa big. FP Nyasa big place. FP. Iya nkulu tu amene amasapota Nyasa. FP Nyasa. Kodi mawu ti FP utali chani? Nyasa big place. Nyasa big place. F chani? FP Nyasa big place. Nditaona madziwo. Kodi mugulisa madzi? Mugulisa madzi. Kodi amene wamadzi awaka kuti osa uma chete mati chani? Ouma chete mati chani? Ouma? Awa ndo osauma eti? Osauma eti? Ndi madzi amenewa akauma. Atati madzi amenewa auma eti? Apanga ice. Madzi amene atati apanga ice. Tiyamwa ngati fruit kapena vegetable? Vegetable. Tiyamwa ngati chani? Chabwino. Iye nkulu tu amene tu mwina amene akunena kuchani pacha? Grand Business. Ku Grand Business chani? Park. Grand Business. Ndi madzi amenewa eti? Tikamwa atati mene tikwamwa tiyamwa ngati fruit kapena vegetable osauma? Vegetable. Ngati akakauta auma tiyamwa ngati cha? Ngati cha? Ngati chani? Sirudi? Osauma ndi vegetable. Koma akauma makhala chani? Sirudi eti? Sirudi. Kunena kuti kwankulu amene kuti amadzi amenewa osauma ndi chani? Ndi vegetables eti. Koma ouma ndi chani? Ndi sirudi eti. Amadzi amenewa ati akakhala ouma akhala sirudi kunena kwankulu to amene ndathokoza nkulu wanga eti. Mupanga bwanji? 200. Muli ndi chani? Muli ndi 300. Ndipase mundipase change 400. Ndibanje bana? Uje 300. 300. Ndati mundipase change 400. Koma sikumaenda? Ndi madzi amodzi ndagula 100 koma sinditenga. Madzi amodzi ndagula banje? 100. Takabwedeseni madzi amodzi. Madzi awa ndi osauma eti? Osauma ndi chamwe ngati chani? Vegetable. Koma akankhabi ndo uma chamwe ngati chani? Sirudi eti? Chabwino kuti amene akakhala uma tiyamwa ngati sirudi. Ndathokoza kwambiri eti? Iya kupitira betu kunotu ku business Grand Business Park kumanenso kuti iyayi kumene kuti ku ground business plus kuona kuti mabasi ambiri amene umiya pada ipo kuchoka ku depot kwina kuja mabasi tu akumabwera kunotu mpaka ma coach akumabwera kunoko tu ku ground business park. Tiyende tionenso anzathu ena kuti kumene kuno akunena zayi maka mwinaso uya kugulisa kodi ndi cheula kapena kugulisa kodi ase ndi cheula chani? Ukugulisa chani ase? Chabwera kuseri kunoko. Mbugulisa cha? Zabwino. Chabwelani tu. Triceps ndi mugulisa wanji wanji. Ndi 400. Zivuda de. Kodi amene yu crisp mugulisa ngati ma fruits kapena ma vegetables. Ngati ma vegetables chifukwa chani ali ma vegetables. Zabwino kulaka. Timu masauta timenji. Koma ndi masapota place. Ndi masapota place. Place chani?
Sisi. Masapota Bullets chani? Sisi. Mwabadia? Sisi. Yeah, nkulu amene amasapota Bullets chani? Bullets chani? Masapota Bullets chani? Iya itu amene amasapota Bullets si. Iya ebale zanga. Tiye taonesa mai na amene apalaza Bullets. Ndo amene kodi amene akaba amene apalaza Bullets tikacheze nawo. Pang'ono mai amene wa izizi muzagula kapena muzagulisa. Ndikuzagulaga. Awone majani matre. Ndikweza matre amene wamayanga. Matre amene alipo 31. Matre alipanga? Ine aya. Chonde ndakwa mchulani. Sabino. Sabina chipeni kwa. Nike Zoom. Nike cha? Nike Zoom. Ndeba tikunja masabata cha? Kunja ndeti libeti mwino sino wasabula. Munampapo za timu ina ndio sekunja. Maziwa Ulaya, Arsenal, Chelsea, Manchester United. Ina Bayern, Barcelona. Munampapo za Bayern. Apart from that, kumana kuna mwana unapenda pacha kupata limbe da Bayern. Munaona tu. Mayanga watu wanaanza Bayern. Bayern jana amati Bayern ja? Amati Bayern ja? Bayern ya jana, asindu kuzizo mdogo. Hapo pale bedoti ja? Hapo pale Bayern. FC jana. Manchester. Okay. Iya tabela ni bafupi tu. Iya nkulu tu amene tu wafala chimene chichole ndo Adidas uko ndo Bayern Manchester ja? Bayern ja Manchester. Manchester ga. Pale bedoti Bayern ja? Manchester. Nkulu tu amene wafala chimene pambele chipale bedoti atale ndo Bayern ja? Manchester. Tabela kwa. Tabela pale pale ndo Manchester tukabili. Bye. But Manchester. Yeah, cool. Pale ndo Bayern Manchester. Yeah, ikuno tu ku Grand Chad. Grand Business Park. Park nditia ku Grand Business Park malo to abino nditu yeah matoyo tiso wanalangidwa abino to malo amene yeah so boko sibere sabino wanyere tabaya ndo mafupi tu. Wamazoma ndifusa mabulaya ndasikiziwa. Okay. Yeah. Ndiye mati kunoko ndikuchani? Kunoko ground business park. Kuchani? Ground business park. Ground business park. Kumene kunotu ndiku ground business park mene so alimbira to pamene boy. Yeah. Alimbira ndikuchani? Ground business park. Ground business park. Spelling it andiyanga spelling business ndijani? Tangana panchinga. Chinga patsuko apa. Chinga sikapa. Spelling ndiyo la kwika. Onse njinga zose zo la kwika. Spelling business ndijani? G. Ndiyanga nini kunoko? Spelling business ndijani? G R I N. Spelling business G business basi. G I. Ndiyanga nini kunokulanga? Business. B U S S I. Mwenye kabila tukozomo nena pamene ba. Bwana pafupi spelling business ndijani? B U S S I N E S. Timu masabula timesh. Noma. Kwani kache timba so kutokosela mano kache timba kacha? T-shirt cha? Champe kaje. Ndija? Bwana nukulanga, bwana. Ndikacha? Karuthi Ndikacha? Tissue speak. Tissue chani? Stick. Kama timba tokosela mano zile champe kaje. Ndikacha? Stick. Tissue chani? Stick. Tissue stick ya. Timba tokosela tissue stick ya. Tissue yake tu sina icha. Kabena chani kama tissue chani? Stick. Tissue stick. Timu masabula timesh.
Are you a daughter or a son? Eh? Daughter. Are you a daughter or a son? A daughter? A daughter. And you are what? Daughter. Are you a daughter or a son? A daughter? A daughter. And you are what? A daughter? Kulanga, team in Masarati. Munibe game in Elios. Munibe Jani? Munibe game in Elios. What do you want to game of Tanzania? Munibe game in Elios. What do you game spelling game on Jan? Spelling game. It's manga. Sabino. Tabela need to. Zami Pirazino Masarati. Eh? No. Wanderers. Yabangabanji wanderers chaka chino. Yirabwino. Yachirabwino eh? Yateka ziko zingati? Zingabo ndizambiri. Ndizatekapo ziwiri. Chiti. China yonese na jivese. Koma china cho simla chivese. Koma china cho mundi chiticho? Sijo mwezi. Chiticho chimechi. Ngapaka ndichiwezi. Iya kunena tukwa mai amene kunena kuti wanderers yapangabwino tu chaka chino yatekapo ziko ziwiri. Chulani ziko zonde matichani? Mungu kumbukira chimoze? Chiticho? Ndaiwala ko. Maiwala? Chabwino. Kumba paka chani kuno? Kunoku? Ni makhala pamala podigirira pantunda. Pamala pota? Podigirira pa nyumba ya zama bwanasi. Makhala kunyumba za mwana podigirira? Ndem magwira ngatinda? Kanchiro. Nchiro eh? Ndepa chizungu yake maticha? Singadziwe. Gadi kamene? Gadi. Mapanga chani? Pachichio mapanga zota nchiro taisongoseni chirani? Ndi malondera pa nyumba. Malondera pa gadi wachikazi? Aya, amene kuti ndi gadi to wachikazi. Kona sombayi amene odzithandiza okha, kuone sesa kuti ya mayi asama mayi azingopempa. Aya sama bemba. Mayi azizimikira weka. Mupanga business kapena game? Aya bano banga business. Mupanga cha? Business. Mupanga business? Si geni? Zose pamodzi. Mungatopanga zose pamodzi? Mama kwambiri banga business. Mungapanga business koma geni ayete. Mayi ndo amene akupanga business sakupanga geni. Kulo kapeneko. Zabwino. Ine ndo yamba imodzi. Yango yamba imodzi. Acha. Zabwino meneko. Zabwino. Iyai ukoso tu magari tu opoputa magari ochapa magari moto otsuka magari moto ali kumeneko iyai anyamata iyai kuzimbi Zabwino kulanga. Uto. Iyai kuenda endapo tiende so kuno tinali kupi mayanga ati kuno kumati kuchani ground ya uno Grand Business Park. Kuchani? Grand Business Park. Business Park. Kuti pamene ali pa business ndi patipo? Apo. Ali papo ndi chani? Grand Business Park. Business Park. Kuti emu ali patipo apo? Emu ali patipo pene papa? English yo ndemu akangosa dzike muno. Moyo wake ndo zani? Odi hai pamene podi English ati moyo wake ndo satani. Kosaneka muno bwino emu ake apene. Emu ake sakoneke. Koma ali papo chani? Business Park. Business Park nditu. Iya tieni tiendende tipitire soto Marine. Okay, amene tu inali Grand Business Park. Padali pano tabweraso tukuno kunchesi kumene yayi tapeza ndi amayi ali pamene panditu yayi kufuna chani ena abisala kumbuyo ena timu masapota timene Maule kumeneko Mapale omwewo. Mapale kumeneko Yeah, amene oti ndikunena kuti Maule mwina mayi tu ena mkhozo kumkumbukira kuti mayi amene game iliyonse ya Maule amapezeka to ali kumeneko ditu iyayi chita pamene panyengo zimene zikuenda bwino panyengo zowawa simakhaso chokomeko ndi momwemo mwandikumbukire inu eti kwa baba chabu kumeneko inu mwati masapota ya Maule akuti yayi amene ndi Maule omwewo nditu kuti manga silaka timachokera maboma osiyana Maule amachokera boma lanje Lilongwe eti pachambali zakutiko Iya kunena tu kwa mayi amene amasapota Maule akuti yayi Maule amachokera boma la chani la Lilongwe eti amanga
ndi ena manena za Nike munamva mwa za Nike muna amareti simunamvepo za Nike munamba mwaonapo chile chose cholembedwa Nike naona kutiko pamatisheti pazipewa pamasiripasi ngati masiripasi ndavala ngati amenewe koma simunaonepo ndaona kamesa palembedwa Nike pamasiripasi alembedwa spelling Nike ndicha spelling ya Nike ndicha zedicha so manga season imene mwayiona bwanji season inali yolimba moti atamva kuwawa koma chani kwenikweni maule kutenga zikoho zonse kusesa nkokanikaso chaka chino ayi koma ndizopatsira anenaso amenena zotala weko nangati dzingo inatoka ndekulimpira sioneka ati kuti kumana kunolipo munena zona koma apapa azasonyeza zolena waso amachifuna chikhochi kumene komanga akocha abulesa wachenda ndayiwala zina akocha abulesa ati apesa kochi wanyuwani zinake ndamuitani ati apesa kochi ndamuiwala yayi tendende muno muchese kuchezapo ndi anthu osiyana achicho enaso ndikumatitana umene kuti achicho zabwino kulanga zabwino December tu ntchito za Yosefu etu izitu bambo a Yesu amagwira basi Yosefu ngati ntchito za ndani sina nolino ndi Yosefu ndanola ndi Yosefu malo anga ndanola ndi Yosefu ngati ntchito za ndani ziwenda koma kuna mwene orange wakala ndi orange fruit orange weni ndutiyo orange fruit wacha orange wakala wantundu ndi orange wa fruit orange weni nduti wantundu achifukwa chani tafuta kuza fanyazo kuti orange yo basi orange yo anatengera tundu ndi orange okay kuti apereke lemon anatengera cha amandipisa za orange osati lemon sanga tifuna tipike nkhani iso pano ndere katenge mapoto nkulu tu amen mungatithandize matala orange wa fruit ndi orange wakala orange weni ndi orange ndi orange mukati orange red ndi red orange ndi orange ino ndi mutana so orange wa fruit ndi orange wakala orange weni ndi orange ndi weni utiyo pamenepo ndi orange weni ndi wa fruit akuza ka orange wina yeso koma weni ndi ndi orange wakala osati wa fruit achicho orange wakala ndiye weni kandi orange yo memunena fruit ikoza khala fruit komedi ya orange kumene kuti kunena kwa anthu akunchesi tu amene kulanga zabwino nkhani ili pamenepo orange wa fruit ndi orange wakala weni ndutiyo pamenepo wa fruit osati wakala ayi ngokoperaiti wakala ndi wakoperaiti fruit ndi fruit copyright spelling copyright mina ndasokonezeka spelling copyright ndicha COPYRIGHT kodi amaya jam kodi mai mango ndira matawose tabera manga tabera ni tichezeko manga zabwino akuti orange wa fruit ndi orange wa kala orange wenene nduli wakala mata ine fusolo desi ndinamvena orange wa fruit ndi orange wa kala orange wenene nduli wakala chifukwa chani nanga sichapangidwa chinthu chokuti kala yake ndi imeneyo kuti ndi cha orange pamene wa fruit ndiye kuti tachita kupereka dzina kuti ndi fruit tapelechita kupereka dzina kuti ndi fruit komanso ndi mati ndi utiyo weni ndi uti wakalas wakalas wakala imweyo njecha timu masapota cha bulesi pacha tsangati kuli mangochi kuli Zimbabwe kuli adedza bulesi machokera kuti Blantyre amene neya boma tsopano Blantyre boma Blantyre go on boma la jani boma la jani akuti bulesi machokera boma la bulesi kunena po zabwino kulanga
Zabwino. Sababu Tabati majani zimene. Masaka Park. Masaka Park. Saka Park Okay. Saka Park imene iyi. Silati mphepo tu ndi imene ikuoneka pamene payayi kuoneka iyayi mphepo kuti iyayi mina chimvula chibwera ndi iyayi lilongwe ndi iyayi ndi fumbi lake fumbi tu ndi limenelo kuiyayi kunoko ndi nomo nditu anthu akenso achililongwe amaoneka nkhope kati zimene ziditu achililongwe kuti udziwa uyu ndi wa Blantyre ndi walilongwe wa Blantyre amaenda chonchi wachililongwe amaenda chonchi ndikunama okay ndioneseni kulanga wa Blantyre wamoneka ba Amoneka wewe walilongwe chifukwa cha fumbi. walilongwe amoneka bachi olo tikakwera mabasi opita ku South Africa basi ya Blantyre simapangidwa kwenikweni ucheni target ayi maboda koma yalilongwe apo lisonse amasiya ya Blantyre kwera yalilongwe sozati yalilongwe anthu ake ndiwote wote iya nkhani imeneyo ine simna kambe nawo nkhani imene nkulanga zabwino nkhope yake tunti yalilongwe nkulanga timu masabata chani ndi wa Silver. Silver mukapita kunja Ndi wa Silver. Unja ndi wa Silver. Site tandichulenko ni matimu atatu akunja Ayi andikathamangika ayi koma. Oh iya nkulu tu amene kuti akathamangika ayi kodi nthochi kala yake ndi chani ya nthochi Yellow. Apa tipa yellow apa Eba ndikuti sina pia. kala ya nthochi ndi chani Yellow. Blue. iya kuno tu kunchese agulisa nthochi za chani Yellow. za blue Nthochi za yellow. Okay nde mati ikakasina pia sikhala nthochi Ikakasina pia monika ya blue. Masambako. nkulanga Ikakasina pia monika ya green. nanga blue yo timu masabata timu Neo. Why Wanderers? amasapota timu ya yellow ndi yemene Wanderers ndikuti. Wanderers imachokera pa chaboma lanje Blantyre. iya imene ya boma mzuri imachokera ku Blantyre ku maboma lanje Boma la Blantyre. boma La Blantyre. Blantyre imachokera kuti Blantyre. Malawi. Blantyre imachokera kuti Malawi. mukapita kunja masapota tiya Chelsea imachokera kuti Chelsea yo. Ase kabera semina tingajereko izisi amene ndichana amene amene chisunga mari ground nasi akuti cha ground nasi ndiye kunoko sanga tingoja baba siri ujaga tisinjiro tujaga ti fruit kapena vegetables ai chiponde ujanga li chiponde mcheza ngatu tungoja ungoponya kukula kuponya nkama tujanga ti fruit kapena vegetable pepa fruit kapena vegetable chokuja basi fruit kapena vegetable chiponde basi tujanga ti chiponde chimakhala set chosinja chotani ndeti ujanga ti fruit kapena vegetable yeah chiponde basi ai chiponde chimakanga ti ai si chiponde une ntezi ndeti ujanga ti fruit kapena vegetable vegetable ngati chani vegetable vegetable yeah mtezo mene tujanga ti chani vegetable vegetable abala nsanga George Brian B kuno tu kunchese pamene tuja mtezo mene ti chani vegetable yes tujanga ti chani koma tu ujanga ti vegetable nditu yeah Silver angoti Silver spelling Silver ndi chani SILKER chani eti imene ndi Silver spelling ya Silver imene ya mwina ena simuna mvesezo tenti mvesezo spelling ya Silver SILKE chani eti imene ndi Silver spelling ya Silver yes imene ndi spelling ya Silver ya SILKERS imene spelling ya Silver kuno kunchesi zabino kulanga kunja masota timechi Man City iya tibanje tiyampula ndiya Man City yeah kumeneko kunja mani ndezi zimaenda manje pamene
basi makaungwa pa ndekoti kumenyedwa Man City basi tazolowera de season yathu ine kumene wakuti chani sisi chani orasi season spending season ndi cha anduze chani spending ya season iyai kuno tu kunchesi tu iyai kuchezapo tu ndi anthu osiyana-siyana tinacheza tu ndiye nambali yamene tinapitanso ku Grand Palace komanso tiku mkulu wanga zabwino munali kuti zabwino kodi kulanga magrasi anu ndi achani ayero ndiye pali orange pali orange wakala ndi orange wa fruit orange weni ndutiyo ose ndi orange weni ndutiyo yose ndi orange nyanga mwati pali orange wakala ndi pali orange wa fruit spelling orange ndicha orange ORANGE Koda se zabwino mani kodi kamene kande mati kachani kasusa ndi mapanga bwanji kamodzi 5 fans kamodzi ndi maenda ni moto kumikuliko sobe timu masauta timwenga sisi wabona timonale wasifa simakhala nazo pesa susa uyi kwambiri ukalonga amankonda ukalonga eti kumene amankonda susa amene kunokoti kumudya kulilongo kunchesi susa amene timunya ngati fruit kapena vegetable ngati chani vegetable dead akuti akukalonga susa amajalo ngati ya susa kumene koma kuno kunchesi susa amene timunya ngati chani veg sinanga zinthu zote zobwera yani ndebe ndi zinthu zolena kuzona za chilendo akuzona za chilendo ndiye timunya anthu omwe amunya kunoko ngati fruit kapena vegetable mwina ndinoti vegetable is what is vegetable ready kunena kuti kwa mkulu amene akugulisa susa ati susa amene kunoko tu anthu akudya ngati machani maveji cha kamene kakaiweyo basi ofire unanale kulanga koma susa amene iyu wanyama amene kunoko akudya ngati chani koma sinanga after iyi ndi agululu ndi timamoja benga resusa yomweyo komano zoti anthu ambiri amamutenga ngati wachilendo ndipo amamuja ngati wachilendo amamuja ngati chani fruit kamena vegetable amamuja mafruit reti vegetable amakauti iwo sanaigwire koma akaigwira iwo amakidya ngati chani amene fruit reti iya kunoko chifukwa choti anthu ambiri susa amadziwa kukalonga kuti anthu ambiri amene kuti azimudya ngati chani ngati vegetable koma poti sakudziwa amamudya ngati ngati chani fruit tito ndatokoza nkulanga wananala rondika 3 bobo ndatokoza manga zabwino ino ndinu ndani mainda mukapita kunja mmasauta timu yache okay kunoko kumalawi masauta timu yache bulesi pacha bulesi imachokera pakasiti ni mangochi chiladzulo bulesi imachokera boma ingonena ni boma mayanga maishema champeka ni maishema okay mwana oti kuplanta ndizoti munera kuplanta koma nena boma lanje ifanye mwana oti kuli nkhatabe kuli mangochi kuli chikwawa bulesi imachokera planta imachokera boma lanje sinkonitsa kumayini chulani ndizipitana sinkana zobiza kwambiri ndesingakwanisa inu makhabize ndi chani business ya chani yamabatsi mapatsi acha ankuku mapatsi ankuku kodi iyi ndi pati yanji neki kodi kacha timavala umungu kacha anthu amavala umungu timati kacha kachani necklace timaivala mujani muneki eti niki timaivala mujani muneki amene mayi andani ashema mayi ashema amene amapanga kodi yenu ndi business kapena geni yanga ndi business ndi business si geni kose ndi business komanso ndi geni chifukwa chani chifukwa chani zina muicha geni ina muli business andi business ikumira business basi si geni so zimasiyana bwanji geni ndi business okay business ndi chizungu chichewa cha business ndi chani mkaka matembenuza business ndi chani okay business ndi geni zikuimira ngati chinthu chimodzi koma zimangosiyana bwanji chifukwa chani china kuchita kuti geni china business mundibalalitsa ka chizungu ndi chiticho chizungu ndi business ndi chizungu eti
ase takazikika bwino bwino chizungu ndi chani business eti chichewa ndi chani geni amene mai ndani mai shema amene amagulisa mapatsi ndithu mapatsi osiyana kuno kuchesi abalanzanga program yake ndi imene ya Sapota ndipo Sapota lero anabwera kuno kuchesi pa glass mati pa glass chani house pa glass chani pa glass house kuti spending house ni ja mai shema sinkwanitsa ine mwana ndo akachita manyazi spending sinkwanitsa chamne spending glass glass sinkwanitsa ine munamba bwinoto munamba bwino spending ya glass yo maito amenewa kuti vanoti pa glass house spending ya glass nde anayamba poti d chani sindikwanitsa chabwino pamene tikumaliza program imeneyi orange wakala ndi orange wa fruit orange weniweni nduti mafusa vula yake ngobalalitsa ka orange wamfupi orange wachani wamfupi orange wa fruit ndi orange wakala ndemo ndutiyo wakala koma ino sima tiwina wafupi pali wina watali pali wina wafupi ndiye pali wakala ndiye pali wa brown paliso ka orange wa brown wina watali wina wafupi matibanyi manga yes and orange wacha matibanyi manga wakala ndo fruit yes and orange ati mati wina wafupi wina wachani wakala chabu iya ati wina wakala ndi akuti wina wa fruit ndi wa fruit akuti amene ndi wamfupi sicho jeni wachani wakala winayo wamfupi wantali kupitira ndi program imene ya Sapota iya tinafika ku Grand Business Park ku area 9 komanso tinali muno munchesi netabweranso mbali ina ya kuchesi imene takumana ndi akulu amene zabwino kulanga zabwino timu ndi chani maule kumene kulanga maule kumene kulanga mbambande mabakas maule kumene kulanga mabakas kumene koso aife maule inde zabwino kulanga manoma ine taika paka mamba ndikalikaire eni kulanga kamena ika paka makotokosera mano timatikacha Kastik. Zina Lonse atumango di umandango yiwala. Ndango yiwala. Tumatika chani? Niwazo kastiki. Tumatika chani? Kaluse stick. Kajani kameka? Kaluse stick. Kaluse stick. Kamene ko tumacho chirake ndi chani? Tumatokosera chani? Kaluse stick ya. Kaluse stick chani? Kaluse stick. Kaluse stick. Kamene tumatokosera chani? Mano iya nkulu tu amene tukuno tukunchesi. Akuti nkulu tikaone kameneka. Kameneka kameneka mungu tuone sababa. Kameneka nkulu kalose ndi kameneka ndi chani? Kaluse stick. Kajani? Iya kaina kankamu kameneka zilake ndi chani kamene? Kaluse stick. Ati nkulu tu amene wate kaluse stick tukuno tu kuchesi. Nkulanga. Ate ichi tavalaje tumati corona great ndi corona tia koti mwina chilibe ntanda kuti tinangati kalya mkanda pala mkanda nkosi sili pala mkanda tumati yani pamene pandeli nakasintha ojeni mwina khala Nicholas inaka kala jani Nicholas inaka kala jani kulanga Nicholas kuivala munjani nkosi inaka kala jani uyo wavala ndi corona izoti sazitembenuze chifono ri balijeni iye chiferima chipatsole mukupya ndi corona kasati corona ake marenda mukwazi wawo mayi ndi corona imene makapempherera akuti amene tu ndi corona zabwino nkulanga zabwino bwana mulichani mene amene mumulika tundosiyana monga anyamata othamanga kuti nyamata othamanga tikatenga orange wakala ndi orange wa fruit orange weniweni ndutiyo orange ndi wa fruit yotu orange muri ndana chicho wa fruit kapena wakala weniweni yakulaniso mwina sana mfeguno wa fruit weniweni chifukwa chani ngasema karoji ne mukazo zose ziri mmodzi wa fruit kapena wa orange weniweni nduti nesa mwati mukasakaniza orange kapena pali wa ojeni wese akala orange
Tanapo zosaganize. Ayi. Orange ali makalasi. Tete zona. Ine ndanapo zosaganiza. Ayi. Koma makalasi. Mareka makalasi. Orange alipo wa green, win alipo wa red. Orange win wa jani? Wa red win wa green. Orange mweyo ya. Alipo wa green, win wa red. Koma yes ndi orange. I mean, ichirumbuza no green. Ndezi kaso orange. Ndemu ngati green ndemu na ntengo munena ntengo ayi not ntengo as such but muranda zona zoti explain in English maybe. Okay fine. Yeah. Tell me in English I answer you. Tell me in English I answer you. Okay, between orange color and orange fruit, I mean the original duty. Orange color. Why? Because orange color is orange. Iya, ngani yake tu kuloto. Koma kulanga. Kotoko sa mano ndikachani? Kalu stick. Kachani lusi chani? Kalu stick. Ndikachani? Kotoko sela mano. Ndikachani? Kalu stick. Kachani? Lusi stick. Aka. Akuti kotoko sela mano kuno to ndikaluse stick nditu kunena. Iya kwakula. Ndi mpira masa ta kweni kweni. Mpira no masa. What's the difference between a ref and a rice man? Okay. Left and the rice man between about that guy. Left is the man who doing in ground. But rice man is behind the left. Is behind, not bind, behind the left. Okay. I mean, time Mungu imba simu mpaka kana okay. Awali kujani? Kumbuyo wana. Pachizungu? You are behind. I'm behind. You are not you, but that one is behind you. Okay. Yeah. So this is the rice man. Yeah, of course yes. Okay. He's behind me. This one is what? Rice man. Yeah, he's your rice man as well. Diamond. Okay. He's behind you. Yes. Who is he? My rice man. I'm the ref. Yeah, he made Corona. Bwana nikulaga. Nabwera kuna usatawa mimi. Za corona zeti mene na zone. Ni sikula kinda mene. Yeah. Corona yo bempeni. Asa nijo lwa fa. Akuraga jo san close. Ikala corona ikala jani. Tela mama ngome njama kada jipanga. Eni mata. Tabela. Akuti kusiana kwa jani. Orange wakala ndi orange wa fruit weni ndutiyo wakala chifukwa chani chifukwa wakalayo amatonetsa mtundu weni wa orange yo mati banji orange yo wakalayo ndamene amatonetsa orange weniwo chifukwa chakalayo ba weni nduti weni nduti amene apenta orange yo ndamene akhala orange wina esakhala orange taninapo sopenta apa ayi taninapo sopenta ayi orange ndamene walembedwa orange kodi mwafala chindi chani kumudu chipewa afala cha chisoti awa pa chisoti ni mwafala cha chipewa awa pa cha chisoti pa chizungu chindi cha caps chimene chanu cho ndikapsiso chipewa cha khonde iya ichi kucheza potu kuno manga bwelani mai kodi mwanyama mafuluti ino tabwelani una mai musatawe mwanyama mafuluti vegetable tabwelani kuno bwelani mai tabwelani musaobe tabwelani
Tanyamula mafuti vegetable. Tumusolole. Amenewo abide kuwatashuti amenewo. Program yake ndimene ya supporter. Iya kuendapo kuno kunchesi taunakoso kunchesi umene tava zalinya komaposo tavapo tu zama orange. Ndiye mina ndikuchosa. Mati orange yeniyeni nditi pamenepa. Achicho nimo sa orange yo. Achicho namanoma. Achicho nimo sabura timo. Wayero yo ndiye orange. Wayero ndejani? Chabwino akuti achicho. Wayero ndejani? Orange. Ati orange uyo? Achicho. Achicho namanoma. Program yake ndimene ya supporter. Abala zanga. Munali tundine supporter mkulu tu kuno kunchesi kwenda poso malo osiyana kumenda so tambapo za orange ati orange kuno kunchesi ndamene wayero tu ndamene nda orange koma poso tambapo so tu za Liceman ndili fali amene tu ali tu kumbuyo waje kumatikupa okay yeah akuti amene ali kumbuyo ndi jani Liceman patopolo palino bali amene ali level ditu ase mpira pachizungu ndija ati football yeah program yake tu ndimene ya supporter yeah mayanga zabwino manga kodi mango amene umuja ngati mafruit kapena ma vegetable mafruit mafruit akakhala green aja maja ngati mafruit kapena vegetable mafruit ndatokosa mayanga iya itu amene iya kucheza potu amayi zabwino ndona muja mulibe soka hapa auya alibe soka hapa mayitu amene apana zanga kuno tu kuchezi George Brian P Airtel Top 2024 football season wa Olympics namba mamba kwa mbili and matimu kwa na 8 ndio bena mapigano na mena SPB Nyasa Big Bullets Sapota United Maite Mukuru Wanderers comes Barak Silver Strikers Maso Premier Bedeza Ramos and Bangwe All Stars. Timu ya Maite Mukuru Wanderers inagonja 1-0 ndipo Silver Strikers itajugula malo mundime ya final imene and timu ya FCB Nyasa Big Bullets idakumana ndi Kamuzu Barracks Vero Submarines masala mena na tena 2-0 mundime ya semi-final kuti wao atugule malo mundime ya hiyo series imene Silver Strikers kama FCB Nyasa Big Bullets ndamena kumana ndito mundime hiyo series imene tuona ngodika twili akale ndani pakuta pa masera amene Airtel Top 8 2024 football season Samadolo for Malawi, giving back to the people who ikutesa umpawi. Wina we are bumper, wina leader bumper. Kusafuna kufomereza kuti Airtel wina bonka. Mamita, kumwaza mamita, kutimu hili yonse itakase na wampira. Matimu 8, battling for the prize. Airtel ili besides. Dikuntazi guys, dikuntazi guys, dikuntazi guys, bola dikuntazi guys. Kusogola se, bola dikufranti. Limbigira, uje Airtel money.
chiti